Ake sa Ranjit Bangladeshi rong tui bara mewo kaisa statement ni mani amono odul podul khlaiye jatra potre hamya hamya kai kok sawi Facebook ni bising tui post khlai mani Sandhan moni chakma mungwi je bong ni chakma rong no hamya sawo je o edisi area o Bangladeshi rok habi tongpai ke ni je kok samani sa Ranjit amo bong ni chakma rong no Bangladeshi rok o jaga hapayu ni sawo nei je thancha borong biang thangka je bubagra thanja samani biang thangka nei bo ulta pulta khlai comment khlai tongka je skakna ni bagai je hamya slai sawi tongka sa Ranjit chakma rong na hamya sai tongka Bangladeshi hini tongka nei sawi skakna ni bagai ultu putul khlaina ni bagai ST by ST ni bising tribal by tribal ni bising ulta pulta khlaina ni bagai try khlai tongka age je sa Ranjit chamato o jago Bangladeshi rong no se sawo jara hazar hazar lakh lakh brum brum daily fai tongnai amorong no se sawo age bo amono tamono wanchugui amte heke saka age amoni bagai je amti ke hamya kokno awaiwi tongmani bagai je sa Ranjit chamani a kokno bo ulta pulta khlaiye je ST rong ni bisingo kok thanjangi kok ti sanale duri kotha amno tebo kok piring poroi khlaiye bo teibo o je Bangladeshi illegal immigrant ni kokno ti sawi tongmani amno tebo sebaina ni bagai nai tongmani bagai amoni bagai sa Ranjit chong borok FIR khailakya je o amde hake sawi tongnani mungwi hake tabuk jeng ekmatro kaisano Tiprasa leader ni bising sa Ranjit tabuk bo Bangladeshi illegal immigrant ni bagai bokok bare bo sawi mamang no tongo lagatar bini social media ni bising tibo age jeng bono bidan sabha bo bono saisung no je samani jeng nugo age tai je bo bangma Tiprasa ni leader tongnai MD sing tung MLA tung bo jesa party ni phanang tung bo CM phanang tung borong no bo sawo norok tamni bagai je o Bangladeshi illegal immigrant no tuye amono kokti saya kebangma edisi area je forest land ni tongi tongmani o thayo kebangma Bangladeshi illegal immigrant no tisok jagi tongu hake amorong ni ti tomani bagai kokti saya nei bo sawi tongu kebangma lagatar je bini o statement mani ajaga bo okok sajagi tongu hake o Sandhan moni chakma je bini okok no ulta bujiwi da hani sanai na tomo bo family ne naikha je bini kok no tatal slamai je bono na slemung re ne naikha je dofa bai tekase dofa no hake bo amdikino ST ni bisingo amtike kok ulta pulta ke thepawoi bo amde hekhlaiye je sa Ranjit kok kubi sawi tongmani Bangladeshi illegal immigrant nong ne against bo amono tomono proof khlaina ni bagi sawi tongka amte heke age tabuk to bono FIR khaijaka bini mungai hake angbo mia sa Ranjit ni kwbangma video khlai tongmani je bo update roi tongmani khoroksa comment khayo je chini ri kalmong chumung nung tomani bagi thumbnail ri hairi nei norok mia ni video naina kha naimanu je sa Ranjit ni video khlaijak je Bangladeshi rong ni against kok samani Bangladeshi illegal immigrant rong ni hake a jago chini ri chumung kalmong tomni ri nei comment ni bising tike khlaijak nugui mano ang oro amso kok pai chuki sanan nailia ake borong no tamong ni sanai haji amte hai borong no borok amte illegal immigrant Bangladeshi rong no borok support khlai sai tongma da khlai ang tamong ni sanai kun phano kok manja gi haji norok comment ni bising tike sahor de amte hai borok rong no tom sanai chini borok ni bising no amte hai kwbangma tongo je chini borok ni je samung no borok chaja gi ang tongnai age je ang antu tribe ning antu tribe nei kwbangma kok bangi tonglai nyai je ayang Bangladesh illegal immigrant phaye je o jagarok segi jongjangmani gakai amono kai care khaya je jingma jingno wala laye kok banglai tonglai nyai je bui haye an jaga phano na phaitu to bang no ani dofa bai ani tribe dofa kaisa Tiprasa ang no jagariya ang no ani ti kok saria umuni borok phaibana an jaga dokol khai tong phaitu hni samani kok khaibong namo hake amtui borok rongni tui kok sanani khugo kok thekere tumani bagi himale ning tomose sanai haji ai borong bagi sanan thangake tei kubuni je bo hai borok khoroksa khorne hamya tongnai je bo chajagi angai tei bo dofa hamya salai tonglai nai hake o Bangladeshi illegal immigrant ti ke kok sanasi tonglak hake Tiprasa rok joto miliwi Bangladeshi illegal immigrant nongni kok no se sanan nango
amo tabuk phano ungthung ulo phano ungthung tabuk jeng thanchangna nango ulo thanchang yani ma kogya hake amo bo thancha mane norok bulai di toglai di thanchange Tiprasa rok kubuni bosong bai hini samani kogya je norok thanchange Tiprasa rok ni je manthai sokte tongmani amano tui koksadi je Tiprasa rok ni hamya tongmani amano against o koksadi kwbangma je Bangladeshi illegal immigrant busuk bangi tongkana saide man norok Tripura o je tini dige gurukjak Bangladeshi Bangladesh bai border hake kwbangma yang Gujarat phasing rok se Delhi phasing rok se হাজার মানজাকি দं চিনো জায়গা তম লাখ মানজাকি দंनाय आमो साना से कक रेहासि हाके जों Tiprasa से आसे के कक बांगलाय आमति पुई इंगलाय तंगलाय हाके बाइके जे इलीगल इमिग्रेंट न जों अमनि तै बाइके कक साइमानाय हाके वानचुगै कक सानो नांगौ वानचुगै सामुं खलायनानै नांगौ हाके नरो भिडिअ न चाजाखाकै तै नंनि बखानि मते जे kok sanani muchungmani norok ja ang o video topic khlaimani amono norok komeni bising teke sahorimano nongni bukhani kok tomo je amtike Tiprasa rok uripuri ing tomani amono tui norok tomo sanani muchung komeni bising teke sahordi tayo Bangladeshi illegal immigrant Tripura habai tomani amo busuk lakh ngi mankhana norok je nongni bukhani mote sahonake sahorimano norok komeni bising teke ayang se 6000 7000 manjak tong chini yang busung manjagi mano jusino amte hake enquiry khajaka ka andike rutuk jaka norok komeni bising teke sahodi ai o video no sajak tongka like khladi channel subscribe khadi bell icon click khadi hage kaham tongba di jotono thanja tongba di hambai khulumka